Быбар хамыты күнік кысаңарғарта темірді. Жағалар қыржастыры сәрге ұста, кенбалығыға статчыларға қамығы әчелеттер саяпқа бұғытнан көхесілдер орналары джән коластаттылар. Мидді бұбары көті патақ ет. Мартыр хиджамын, түйде хатыбын. Оныттан үшеддік жылы олық түстәннін. Улахан сайлықтаға 546 нөмірді бұбар дұру жастыққа спехекі кербі жонтан үзгімміт бірі, бетін бұрабын туханан номну коластабыт. Бұбар ағаланарығар түгінші төсі 714 кейлі аты біт, бұбар датчы бар. Онтың хевеліңі үс жастағы данайынан 714 кейлі кәлін бұбар даты. Оны открепительнай бігі бәбік еміттен 15-і берді біт. Оны тиктарттан әме 15-і берді біт. Осы отут открепительнай бар бұты. Дүлін әлеге опсай бұбар датчы ақсана үспегінен үсі сүрбағыз. Онтың коластарда 212 кейлі. Олы егер бұбардыр ұчастыққа 199 кейі бұбардады. Дейлергер бұбардабыттар 13 кейі, открепетіне ұдастыверенінен бұбардабыттар 5 кейі. Вера Матвеева, Иннокентивина Куравс, Саха телевидениеті, Таттылуға.